Itiyoopiya Casaba dik furdallih tanih tan istiraateeji faydi wagsiisak Samara jaamicatih kooba hissol paanal walalay garsen. Adda fakoot Idris Carabunih dhayyo sile. Itoopiya Casaba dik furdahlih tanih tan aydaadi istiraateeji faydi wagsiisakay Samara jaamicatih kooba hissoluy paanal walalay garsen. Tama paanal walalatay tengeleh tanin kaadukuy firay takkeh tanih tan jaamicatitte kinneh taninke adxeh Addis Ababa jaamicatay, Dire Dawa jaamicatay, Maqale jaamicatke Jigjiga jaamicat edde tengeleh taninke Samara jaamicatih gasoh addala garsen. Casaba dik furdah istiraateeji wagsiisakay tama guduud tengeleh tanin kaadukuy seexok habeen cibinittey Samara jaamicatih miraaxinuke seexok habeen cibinitte edde tengelehiy sugtem. Tama gudgudul geytimaakay yab abteh tanimey Addis Ababa jaamicatih pirezidanti Doktor Saamu'eel Kifley isli katukuy elle caddoyseh yani innalay Samara jaamicatih kooba hissoluy fararkakeh jaamicatittey Samara jaamicatih gasoh addalay Casaba dik furdahay Itoopiya leh tanih tan istiraateeji wagsiisakay Samara jaamicatay nabiyan sooxoy kulsali gadda kah gacisnah. Abanahna walalak hadaf kaadukuy Itoopiya Casaba dik furdah leh tan faydike istiraateeji elle kusaacisnan dha'inahnan paanal walal kinneh taniyanamay iyyem. Tama gudgudul kaadukuy Casaba dik furdahke tonnah kaadukuy aydaaduy badhaabadhsa leh cidaddoy badhaabadhsa leh tanih tan maritte kaadukuy kutbeeba elle dhayuseh tanin dhayuyhan paanal walalke tonnah kutbeebalay gudgudutuy tengeleh tanih tan marittey badhaabadhsa tan issiroralke mabaylul elle gusseh taninke gutteh tanih tan issiroral kaadukuy wagitayhan dhagaray faddimeyhan gacisallebih sugem. Tama gudguduluy geytime sugeyhan Samara jaamicatih pirezidanti Doktor Muxammad Cusmaan kaadukuy garsenin paanal walalak hadafay maxa kinni wagsiisak iyyamahay. Casabad wagsiisak leh tanih tan istiraatejik faydike baddi furdah ataa leh tanih tan maslaxat wagittamay. Toyinke hakah naargeh innaha Itiyoopiya badak ataa furdah les innih tanih tan baadorak badak tiyak tiyay, Afrikal tonnah tiyak tiyay duma aydaaduh luk sugten takke way. Toy away Casabad ayney nani Itiyoopiya edde geytintah tanih tan dariifat raacah yani hiyya geopolitics akka kinnah nehnan mablah xaddolu badak mangoh tanih tan baadora maslaxat edde leh maslaxat itten inna waka diplomasi maslaxat edde leh baadora mangoh, tellemmo maslaxat edde leh tanih tan baadora mangoh, tonnah kaadu technology kaadu mangoh tanih tan keebelittey caalamal baadora tasgorweh, ICT ke telecom keebelitte kaadu adda akak tanih tan edday. Chaynay, Spainay, Amerikay, Fransay, anna alfitte maylitte amma yanihi Casaba dih dariifala mangoh yanihan candeke manballe tambullehi. Itiyoopiya wo baadoraka deeri baado akke sinnimih taagaha, Itiyoopiyal kaadu dheyhan bad kinnimih taagaha. Aydaadul kaadu Itiyoopiya kedda sugteh tanih tan bad kinnimih taagaha. Sinamal akah tamatimi nanu dayikkeek waginnam dubuh hinnaya doori edde leh tanih tan baado takkem faddintah hin tama bala ugutmakakay. Seexok habeen cibinitte kaadukuy tama gudgud yengele sugeyhan Gifta Maxamuud Axmad Gacas kaadukuy Casaba dik furdahke garisak maaxisehni walal wagsiisakay elle caddoysahyan innalay. Kullimi ugtakak takkemi kusaacisiyaake fukkaaco. Kusaacisiyaake fukkaaco abtu annih zigijit waynem bixalimi, yani, university muhuraana. Wanni hinnama lihiqaana elite. Kayse, tomar eddenimi university hadda. University haddalay, maxaanu isxisse, tuammilli takkem faddinta tan rawxa, annih, aysar further research illi takkem faddinta. Gey way, illi akkeni hininimi, yani, Casaba dih issiro arax geytu. Usu research illa baanan faddinta, fukkaac illa baanan faddinta, kusaac illa baanan faddinta. Kusaac ke bixaleh massote, massoynalemi, yani, university jamacat addateni yammen gitte. Adxuk raaceh hininimi wokkeltan. Baxar bar fandaya yanama, Cafar Itiyoopiyaha baxar xaraf faddima, wonni hinnama coastal line faddima liyana hini saacatala. Usuno maxakti bide baditinna, walli hinnama badisi. Sinni baditeninna, sinan badisanam. Ka maxaa takume yanami tiya. Anu innih taffanah ella balennalay. Isinnah ben badet hinne, sinan badisaanah gedih. Takke caagida sugtehtohum gabah kaltan faddinta. Kusaaqisaanan faddinta. Yaani anu mablah hallike. Illa cabloy panel discussion kalakalay tama gudguddutuy tan galeh tanih tan barabar saleh tanih tan maritay Samara.